Assalamu alaikum. Keén asó bái, gom asó né? 8 tarík, noya bosór, mac. 2026 Januari mac eriya. E hotágan homodde bicí no, túra aní gúri sóic liya de homodde eriya. Yián niyati nizottú zana asé, nizor dilor bútore. E Cainaye e sóitan Amerikanore bútore góli, ite Donald Trump manúic bicí hósara. Honódin Donald Trump accíl de añárar mabolare ite mumikka zikir no gore, fikir no gore. Ageyó, ehóno duibar president boinné de ottót mazé. Añárar mabolagane durot gúnni aiccí. Kiyólla hoibar né? E policy báiyain bicí alok. Amerikan hoódde Cina loi adde uzon zoinna no. Mogor lekin tar appainor bútore te zeddúr fañre goré heddúror mazé te mone ze mone hoó héen goríbo. Kanun sára goríbo, terrorist goillé gorók, oinno decé terrorist matailé matok. Oinno decé beggíne hóraf hoilé hoók. Zindi zindi musolmanor dec hoódde, musolman hoódde inore gulam banon. Ebbare zikire fikire suke deká hotá iín. Tóile Cinar sóic óilde sobse musolmanor ducmon óilde Caina. Yián no de ki Amerikane musolmanore maredde yián musolmanor ducmon héen hoibá de yián hotá yián no aiyé. Duk fade uitálla, ziíne doulot di apuna decór malsaman ókkol bese. Híyan Amerikanor appaingor bútore ódde óile, híte zai híyanore zulum gore, híyanor mazé Cinaye ar no de. Ela híte hoódde ki kina hoódde misi wari tar mazé foicá loi. Yá yó, báiyain, Cinar policy adde Amerikanor policy hóraf no. Te Amerikanor policy ziín musolman Rohingya asé, inore Cinar átor mazé, heddúror mazé moille mori zagói, heddúror sibibor mazé rakón. Amerikar no maton. Matilé wasi dec asé, musolmanor dec asé, tará matilé matok goi. Ar tará loi faille, bol gorí loi faille loi faruk goi. Hoódde hotá yián. Te hér bútore musolmanor dec asé de inore, híte mari mari Amerikare komzur gorí raikké. Tará átor mazé ófan. Te undi Cinaye sai táke. Te Cinar kéla óilde Amerikanore, Donald Trumpore, tui Rohingya musolmanolla tutulo no matis. Yián báiyain hotá bair no óileyo, no óileyo, yián ebbe clear, clear dahá za. Bicí deri ófan. Hétolla añáráre Myanmar nenge honódin Rohingya adde Muslim buli hoiyó, decótta buli hoiyó, tutule zikir fikir no goríbo. Parliamentor mazé yó no tulíbo, honó mocuwara yó no goríbo. Kél yián bútore asé de hétolla. Kiyólla Cinar appain loi boijjé. Hétolla Amerikane yiánor mazé bacito no saibó. Mogor genocide buli hoi case duniyar mazé tuli diyé, yián Myanmar nengalla adde Cinalla bicí bála. Lekin uitará bahana híyanore loi Europe country ki goijjé? Héddúror mazé añára asé zinis yián, genocide sui gorí ji, hoódde hotá yián. Hétolla Rohingya musolmanor mabola sob somoi dure feli der, sob somoi lamba gorí dibe honnúa. Óde óde Europe, United Nation. Buijjó né? Mumikka buzó né tuáñra? Policy ki? Hoddúr dure foóñiccé goi? Hone matibó hoó? Hosái wasir dec hoódde zinis yián wasir dec. Añára wasir dille ápua gorí. Wasir dille mumikka ápua gorí. Tottú mazé zin zin tagoddar musolman dec asé, inore Amerikare dóri. Sede beder goille mottor mare. Héçe honíkka matibolla honó ekkán rasta nái. Hé surotor hálot foóñicce goi. Ato ene. Tóile ehón báfo tuáñra, muúmikká zerbáinga musolmanor hálot ki óibo? Hoó sai, zindigi bór Sina loi atta sai no goríbo, zindigi lá no goríbo. Amerika nai, abba zindigi lá no goríbo. Atta sai goró de, híte Sina loi, yadde guáñgui goró de rasta yían dahá uddá no za. Dahá uddá no za de. Te tolla Cinaye policy, foicá, doulot, e Amerikar hókumot Donald Trumpor uore, hítar bútore zinis yían asé, tará dui zonor bútore zinis yían asé, Rohingya musolmanolla abas no tulibólla. Buijjó né? Ar edda hottí musolman maijjé hísafe, tóile wasi dec hoddé hín, Rohingya musolmanor maa balolla, Amerikanor mazé tiyar né, ek torof híndilla gorí félaiye, hone Sinar policy. Tóile duniyar mazé sobse virus, butuijja virus, musolmanor ducmon óilde China. Buijjó né? Musolmanor ducmon óilde China, tóile Chinar against adde, Manengor against, ar Chinar bútore, decor bútore asé de musolmanor maa bala hín, añára duniyar mazé ki gorí, United Nation ot tuille, ICC tuille, Chinar mazé musolmanore zulum goijjil, Myanmar mazé Rohingya musolmanore zulum goijje, hé, hon hoddé duniyar mazé hoddé añára fal di diya. Inore fasek bana félaiye tará. Hono bicar nai duniyait. Abbare hono bicar nai, totally hono bicar nai. Beci sinta goré mui Rohingya musolmanolla. Ze sóic aiyér montí sóic íballa, añárálla ki YC musolmanor dec asé de, ín beggín ekkattá óiti aibó. Ar ki ICC kuror maa bola Amerikane United Nation añárálla zikir goríbo. Zikir goríbo de uán, Rohingya musolmanor hók Rohingya musolmanore diya zouk. Iín óilde hoir mas. Hán baijjón, faní sára zagattí faní tuwon. Buijjó né? Te duniyar mazé zinis yían Rohingya musolmanor maa bola óito no de diyó Sinaye, gum niyaiji diyó Sinaye, doulot estemal gorí, Amerikanore, ode ode butuijja, Donald Trumpore, United Nation or mazé abas no tulibólla, no matibólla bon gorí diyé Sinaye. Ebbe saf saf gorí dahá za. Kiyólla, ehón só Venezuelar mazé ze maa bola gune Amerikanore duniyai hár homor raite beggíne beca beci dec ókkol asé, Amerikanore gura terrorist matar. Te gura Amerikanore ekkán nam dóri no faitto de, endilla dece zodi edugga dece zodi edugga maincé zodi terrorist matar de óile, te Amerikanottí kanun goré, izzot goré, Amerikan goré, haya forda goré, corom goré, kiccú nai. Te kiyólla kanun nai, insaf nai, kiccú nai de tolla. Te tuáñr insaf hone goríbo, añár insaf hone goríbo? Te ín goijjé hone? Donald Trump adde, ode ode China, ín beci deri or policy. Toi na, etolla Donald Trump e honodin Rohingyar masolare zinda gorí no aníbo montí. Tutulo no aníbo. Tutulo zinda gorí no aníbo. Moille musolman morok goi. Cinare óto butuijja uskai dibo de ki musolman, kiyólla mata forar mottí. Buijjó né, e maa bola íba ar kiccú nai. Tobe en hálot nazuk dohomor beca beci. Mui nazuk dohomor ribu de kemor manúic inor babote. Ite Min Aung Hlaing e kanun bainné buli hoi, añárar parliamentor mazé hono manúic sára, insaf sára, manúic ín golaim buli hoi, héddur mazé musolmanor nam sára. Kiya bade? Rohingya sára. Zare zare nengensa diya fore, tare tare añára nengensa diyum, manúic ín añára golai anir buli hoi, aura zora e hoto mundi chenga goribo. Tuáñra sai táko na, mekka dahá dahá óilo. Hondilla piyatana cíyak uggúa aiyér, hobar no nora? Hondilla cíyak aiyér. Hondilla piyatana uggúa aiyér. Ato ene, hétolla hoito samodde añárar maa balagan zasé duniyar mazé, e kessú Iuropor mazé ham gorí na manúic buli buli ói. E manúic iíne zasé, tarár bafdada biri dec no deké, dec eri de oinno mikká giyé kamala ham gorí buli ói hodún. Fasek insán hodún boinné Rohingya zatir bútore. Endilla fasek insán honó ekkán hárgor nái. Tará táijje de ki Mondu ekkán, Buzidong ekkán, Arkan hín buli táijje. Andar bútottu niyoli kurassó boni toratori zottór modde duniyai dekké, añára de muka mille ham faiyí. Na hamor gujja ki, na hamor odorote ki, na tarár odorote ki, na tarár sóic ki, na tará ki zati. Taráre hone duniyai hone respect goribo, tarár power ki tákibo, tarár document ki? Híyan tarár gat tará hoiyó no fare. Añára agode ham gorir. Añára ham gorir, añárattú OIC endilla hoór, falana hoór, añárattú duniyar mazé United Nations mazé ham gorir, añára UN ot zair, añára falana zair. Ettú tirin hodún tola ya. Ettú tirin hodún tola hodún. Yá baade zasé, kessú kuffar ókkolor hanor bútore sibi dórer. Hé? Kessú falanar aza gorí sibi dórer. Kessú falanar Kuranor kélaf gorér. Kessú endilla gorér, kessú endilla gorér. Social mediar mazé hodún tamacá. E surotor mamela. Tará ki boni giyé goi? Ze hodún manúic odoroti nái, tuáñr tinare, añár tinare hodún zasé, meri nái, nosol kuc, zerbadi boni giyé goi. Híiniyó zudi añárálla ham gorér, en goddé óile hítarar ham duniyar mazé hottór ekkán sóicor mazé aní faribá, hottór ekkán dilor mazé tuáñra loi faribá hoddé zinis yían. Bafó na. Te hé maincóre ki goijjí? Hoódde añára Buzidongor ek partikká, añára hoódde Mondur ek partikká. Mui añárar Buzidongor ade añárar Mondur itar báiyaindóre hoóinde, Arkan bana añárar Buzidongor noó, Arkan bana añárar Mondur noó. Buijjó né? Híin taim luwaingé giyé hotá hoibar niyaze ehómodde. Tuáñra sóicor mazé buijjó de ki, yían añárar Mondu, Mondugan eriyadde manúice háli gorí gorí zoñlot zaibo gorí. Tuáñlla hon asé? Tóile tuñí tuáñrar Mondu héen gor. Hétolla hoitó zamodde buza foribó de ki, tuáñrar Mondulla tuáñralla ham gorí diba honnúa? Honó uggúa cók boinno né endilla hoi faribálla. Añárar Buzidong, manúic zaiyadde kessú eddók here Mogó estemal gorér, ar eddók asé Iuropot daiye. Híine hoóde añárálla ham gorér, lidar ókkol. Ettór boro boro sóon dahái, video banai, Muslim bái bái gana gola dite hána hár. Há? Kessú assemblyr mazé zaiyadde zade maiyafuaindór muúntu falana activities gorí, ei, ui, endilla hodún abas der. Iín, abas iín, mui tuáñrare kutta matá motó no, kuttaye de abas iín. Kuttaye hoi fare. Buijjó né, kuttar muúntu ducmon aiyédde óile raitiya ók, din ók, ar uggúa kutta uggúa zodi muúmikká zodi ducmon uggúa aiyédde óile híte hotá hoi no zanile kuttaye gaú gorí guzore. Gaú gorí buli hoi guzore. Toi híte tuáñra otfá de ki, hítar muúntu ducmon aiyédde yían. Kuttaye uddá hoi fare. Buijjó né? Hétolla hoitó zamodde, ziínottí honó hákikot nái, honó odoroti nái, honó zobin nái, honó dokumint nái. Manúic íin hodún Yuhúdi ókkolór hána háibolla, Yuhúdi ókkolór góror mazé asróy loibolla, manúic íin zasé sáhara loiye goi de óile, manúic íine zodi ek tará sáhara loiye, amodot tuáñra zodi sáhara boinno de, tuáñra sáharalla manúic íine ham goríbo de yían hoddúr? Tará tuáñra ham no goré, no hoiye ham goríbo de yían hoddúr gorí gorí faribó de yían bafo. Bafo. Na tará koumor zatir history dekíbo, na koumor situation dekíbo, na koumor zobin dekíbo, na koumor meri dekíbo. Ehón hoilam fán, tará kessú fet salaibolla, fetor mazé bát dibolla, háibolla, zaga yíanoré document sára zate manúic zate mazé eri diya zate uçé foóñiccé goi, toi tuáñra buzódde ki añárar Mondur elómdar, Tarár bóci dóñr elómdar. Iín báiyain fásek hotá óibo. Iín fásek hotá. Iín duniyar historir mazé uddá luwa no za. Duniyar historir luwa uddá no za de. Na manúice iínoré suk fage zanibó, na manúice iín andárottú niyoli zanibó. Na manúice iíne dinor fót dekíbo. Manúice iíne dekíbo de honnán, hítare híte ze zagattí zaiyadde, hé zagat foóñiccé goi, hítar kambarar bútore híte zaga híyan bi dekíbo de, ar kessú no dekíbo. Híyanor maána óilde ki hoór na? Mesal, hítalla zaga híyan ze decór maincé logiyé, hé decór maincé zaga híyan diyé de, tar góror bútore zaga híyan dekíbo de. Hítare oinno zaga dekíbolla taré héddur power no de. Tuáñra tarár deki, añárar Mongdur elómdar, añárar bóci dóñr elómdar. Tóile koumiyotor elómdar horé, zatir elómdar horé, gura zobinor elómdar horé? Hoi faribá né honé ki? Etolla hoódde zamodde, bana Búzidong no Arkan, bana Mongdu no Arkan añárar, añárar Mongdu no Arkan. Kéyal goijjó? Arkan bana yián buzódde óile, añárar Mongdu héen goddé óile, fúrai giyé goi duniyattí. Arkan añárar Búzidong héen goddé óile, duniyattí hótom ói giyé goi. Héddurot zindigi zaibói. Héddurot hótom ói zaibói goi. Fistan rewudi keñó gidi híne kuare sáf gorí mere bútore goli zaibói. Kéyal goijjó? Sáf gorí goli zaibói goi kuare. Iín tarikor uore waz adde hotá. Buijjó né? Gura Arkanolla uggúa koumiyoti, koumiyotilla. Gura Arkanor koumiyotilla uggúa zatir bútotti gura Arkanolla uggúa koum uri no fare aijjó. Te tuáñra zobindar de meri de diba honnúa? Duniyar solodde kéla iín de. Te tuñí hoddúrot foóñicco ehón? Te tuñí buzíso né ehón? Tuáñra one añárar Mongdur elómdar de buzí, elómdar ham bicí gorór, héen goijjé de asé. Tuñí one e manúic ehón hoilúm fán mui odoroti nai de manúic híinoré de añára becá bicí highlight goijjí, añárar Mongdu Arkan ekkán buli tári, añárar Búzidong Arkan ekkán buli tári. Sirif ziyán kam bárai diyé taráre, híyanor mazé tui yót gún zani, tui Allar ebadot no dó goris, hoito sailé. Kala Yahudi ókkole híin goró bá. Tui Allar ebadot no dó goris. Ar gorót diyan tui sur guri guri kam bárar bútore tui yían tor faisala. Híyan to nizor dilor hotá, Allar ebadot. Añí musolman ói dile Allar ebadot añí goijjum diyan. Híine Allar ebadot goríbolla honó sega surut to nai. Honó sega surut to dahá no za. Te híinoré honó dilla kam bárar bútore duwa bát háibolla kam báran di. Tóile tuáñr tinore odoro manúic ói giyé de manúic híinoré zodi tuáñr Arkan Mongdu buli hoi gura zodi tuñí sucor mazé raikkó de óile, tóile tuáñr halot ki óibo? Onno decót foidaic óiye de híine zodi át dóri taniya de kaferoré zodi hoilla uddá dut uddá enguri zodi bazai át zodi sibi dóri faijjé de óile, tóile tuáñr halot ki óibo? Híndilla YC zodi ARU banai diya de zodi, híndilla ARU zodi foicá estemal gorí ate zodi Rohingya zatir uore guli salai faijjé de óile, zulum gorí de kemor mazé ondi furai diye de óile, manúic mara faijjé de óile, tóile tuáñr halot ki óibo? Iín tuáñrar ham gorér na. Tóile iínoré milai ki goijjé tará? Fúni za gorí, añára de platform faiyí, añára de Europe-ot mazé, añára de ere táikki. Te ki goijjé mar? Koum horé, meri horé, zobin horé, honó talac nai. Tóile zati keéngori boniba? Kéyal goron né ki añárar Mongdu bana Arkan ekkán buli hoiyadde? Kéyal goron né ki añárar Búzidong Arkan ekkán buli hoiyadde? Hé? Hétolla nosol iín sáf goitté bicí buza foribó tuáñrattú, nosol iín sáf gorí aité tuáñrar holla goittí. Zetekkal no buzó, etekkal Allah baade honikka hoi no fare tuáñrar halot hondilla. Buijjó né? Hone matibo? Sairé bútore kemor mazé zodi sañtiya baijja mari féle, tóile matibolla ekkán dec asé né? Mui fusár lom de aijja tuáñrattú. Zobin to eri di félaiyo, meri to eri di félaiyo. Sai Min Aung Hlaing zodi tuáñrare matai golai, begi kemot golai, men gole matibo diba honnúa? Sai Min Aung Hlaing, mui tuáñrare honó musolmanor nam no dórim, Rohingyar nam no dórim, tuáñra gole goi buli hoi, tuáñra ribudi kemor mazé tái fariba né? Tuáñra ne yar mazé firoinna, maroinna, zaloinna, beggín oli aibi. Ói aibo de. Ói aibo de onno gane. Te ki goriba? Te endilla duniyar mazé, United Nation mazé, te manúic kinore marar kella, falana gorar kella, dosana kella gorar, uikka gorar, uikka gorar. Ibá zomana, manúic mare de zomana, zahilor zomana aigiyói goi. Zinottú tagot híine manúic marar. Híine hoibó de ki mor hotá solon. Híyan honor mana ki? Hín Kuranor mazé asé lofzo. Hala tuñí musolman boni no faro de hétolla. Tuñí jan basó de bana, feror mazé bát hái no faro de hétolla, hañdo de hétolla bana. Allaye híndilla duniya no bana. Allaye híndilla duniya no bana. Insán híinore híndilla foidaic no gore. Híin insánor hásil loi zagói de. Ótene, tóile insánor hásilot uán bodola fore, ziyán zati, meri, koumiyoti, nizor azadi, híinolla banai de duniyai. Jibuti kemor mazé talai óriyo, ure decór bútore zase, edún fos boinne, todde fosore zai adde talai adde bol diba, fos boniba. Jibuti kem. La ilaha illallah yá maniliyo. Tuáñra ekbar boinno no fura ari, tuáñra arekbar banaibó de fura ari, ibár mazé tuñí hótom, tuñí nac ói zaiba goi de yían. Tuáñlla matibo de ibá hon no. Hone kene? Assalamu alaikum.